Nogo kebo kwrwi nugwi o kaham semno phwnangwi cha phalaini nogo sikok habwi manwi khwnwi khogwi tangkha. Patimung Bishalgarh thanawi khopjak Moidyo Lokhibil Nari Mongol rwngnok amchaio. Nokni bugrani mung Uttom Deb, bo khoroksa cha phalnai. Cha phalwino nok nukhung kusijawi tongmani, phiyaba sikokrok nogo kwrwisani habwi manwi khwnwi khogwi tangkha. Bini nukhungo bihik bwsajwla khoroksa, bwsa bwrwi khoroksa tongo. Phasal phungo nogo phai nukha patimung narak sida khe, haini bai mokolni mwktwi sokorkha. মা, আমার সব লইয়া গেছে গা, আমি কই যাইতাম? আমি কিতা কইরা সংসার করাম? আমি তো বাইর গেছি, আমার শালার বউ শরীর খারাপ, সেটা ধরে গেছি। গেছি দে, আমি তো আজকে সকালে বাইরে ফুলারে ছেলেরে পাঠাইছি, ছেলেরে পাঠাইছি, বলে, "তার প্রাইভেট আছে, তুই বাড়ি যা।" গেছে প্রাইভেট আছে, ড্রাইভার তো শখ করে। তে তো আইয়া তালা খুলতে লইয়া দেয়া দে, তালা টান দিছে, বলে, চিৎকার শুনতে বেরিয়ে আইয়া পড়ছে। তে ঘরে ঢুকে তো তে, মানে, এখানে ফিটে ফেরত যাও, শালা। এরপর লগে লগে তাড়াতাড়ি ফোন করছে, ফালাই দিয়ে দৌড়াইয়া, এরপরে আইয়া পড়ছি। কি কি নিছে আপনার বাড়ির থেকে? বাড়িতে নিতে কোনো কিছু রাখছে না, সব যা আছে স্বর্ণের জিনিস, রূপার জিনিস তো আসলো, কিছু বাদ দিছে না, ঘর লন্ড ভন্ড করে নিছে। কি নাম আপনার? আমার নাম উত্তম দেব। কোন জায়গাত বাড়ি? বিশাল মধ্য লক্ষ্মীবিল নারী মঙ্গল স্কুলের পেছনে। পুলিশ আইছে নি ঘটনাস্থলে? না, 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 এখনো আইছে না। কি করেন আপনি? আমি চা দোকানদারি করি, নারী মঙ্গল স্কুলের বট গাছের তলায়। Lembosara Bagbari o tongma Rajashri College of Education and Skill College Tripura haphang bai gosimung manjak tei Tripura University ni affiliated eba rwngkhungo chitokjak kaisa English medium college. Oro Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Zoology, Human Physiology, Geography, English, Kokborok, Political Science, History, Education, Philosophy, Sociology o subject rok pori rwjago. O rwngnok kotoro porinairokno All India Competitive amjokmungrokni bagwibo magwnangno phwrwngjago. Rwngswrwngnairokni bagwi thwgwi juda mentor tongo tei tongo bus malkhungni sepsap. Tongo kuchuk beremni laboratory, smart class, babai bwrwi naithok khwrangjak tongboyarni bisingo songchajak. Rajashri College o kha srangwino sap sutra nobo chawi lekha pora khlaiwi mano. Haikhe leryawi tinino phaidi. Nini ani jotoni college, Rajashri College of Education and Skill, Nikuma, Bagbari, Lembosara, Tripura. Kokduk number 9873673875.